Ki ngā take hākinakina i aianei, kātahi anō ka hiki te hōpuni whakangungu a te kapa mamaku kia pakari rātou mō ngā tākaro ki a Ahitereiria. Hei tā Irena Smith, kei roto i te kapa te hunga ihu puku me te hunga tautōhito e mahi tahi ana. Heoi, ehara i te mea kāre ngā ihu puku i te whakaatu ki ngā tautōhito e hiahia ana rātou ki ngā tūranga i roto i te aroā kapa. Kia tahuri ake tātou. E whakatauira ana i ngā pukenga kia eke ai ki te taumata whutupōro wahine o te ao. It's exciting, it's a, it's a challenge where um, it makes you push past what you were before. He kaitākaro a Te Kura Ngata Airenga Mate o te kapa i toa ai te ipu o te ao. Heoi he tau hou tēnei, he toki hou anō hoki e aruaru ana i tētahi tūranga tūturu. Mōku, koinei tōku wā tuatahi me tākaro ana i waenganui i ēnei momo kaitākaro. Āe, engari pai ana ki a au, wetiweti kē. Pērā ki a Airenga Mate, kua whai kirimana tākaro a Demant, ko tana tāina a Kiritapu, kua whai wāhi hoki ki te kapa whānui. Ahakoa kei konei ngā kaitākaro kua kirimanatia ki te kapa, ehara i te mea he tohu tērā ka whai wāhi atu ki te kapa tūturu ka tākaro atu ki a Ahitereiria a te Hereturi Kōkā. So I guess that's what what made us or made everyone push even harder um not to be complacent about our placings in the team. Kei te mōhio te topa tahi nei he aha tana mahi ki te whiwhi ia i te karanga nui. Ngā kaitākaro pērā i a Dan Carter, Beauden Barrett, koirā ngā momo pūkenga kia pai ai taku uru atu ki roto i tēnei tīma, nō reira aku mahi whana, me kaha ahau ki te kōrero, me kaha ahau ki te titiro haere he aha ngā pikitia i runga i te, i runga i te whīra. Hei te mutunga o tērā marama ka mōhio mena ka tutuki ōna wawata ki te mau i te poraka pango i te whakaingoatanga o te kapa matua. Irena Smith, Te Karere.